kimet gelişin. Benden de olmasın bozma. Bugün bir dövül gidişin. Böyle olmuşumuzda bozma. İlkin bir şey istip gelişin. Yüzünü yüzün bu bozma. Yüzünü yüzün bu bozma. Жүрді жатпасын, бастар қатпасын, бәрбірсі қақтасын, достарын жақтасын, жауларын тапталсын, балыларын сатпасын, ауларын шақтасын, күнемі дейін болсын, қайтатын, нейін болсын, жарында мұй болсын, сүйінші жи болсын, тілімде си болсын, ойын бірі гей болсын, уау дейтін дей болсын, жәйін шли болсын. Мен ояндым терең ұйқыдан, шебеде дәлден ұтылған, Shut up.